Dwi wedi bod eisiau bod yn weithio'r cymdeithasol ers o'n i'n blentyn bach. Dwi wedi bod yn lwcus iawn i weithio mewn rola sydd wedi gadael i mi weithio yn y gymuned a cymhorthu pobl yn y gymuned. Wrth wneud hyn, mae o wedi agor yn llygad i faint o waith anhygoel mae gweithwyr cymdeithasol yn gwneud yn ein cymunedau ni. A jyst faint mae'n cymunedau ni angen y cymorth a y gwaith gan gweithwyr cymdeithasol. Dwi wedi bod yn gwneud y cwrs yma ers Hydref 2022 a dwi'n gobeithio cymhwyso yn y flwyddyn nesaf. A dwi wedi dysgu gymaint yn y cwrs. Da ni wedi bod yn lwcus iawn i gael tiwtoriad sydd efo profiadau a gwybodaeth ei hunan sydd wedi helpu ni datblygu fel pobl a fel gweithwyr cymdeithasol. Hefyd, da ni wedi cael siaradwr gwadd yn dod i weld ni o wahanol lefydd. Felly dwi yn edrych ymlaen i gymhwyso a gallu defnyddio be dwi wedi dysgu yn y dosbarth yn y cymuned i wneud y gorau i'n cymunedau lleol. I've really enjoyed the course. I've had lots of good experiences on my placements and I felt really supported, and I am really looking forward to starting my career as a social worker. I'm passionate about person-centred practice and keeping the individual in the centre of their care and support. I feel social work is important to empower people and standing up against social injustice. I love the variety social work has to offer, and I'm always learning. There are some challenges, such as the cost of living crisis at the moment, along with the lack of services available, especially with care agencies and finding care. Another challenge at the moment, I would say, is increased pressure on limited resources, but as a social worker I'm able to work creatively to reduce some of the challenges, which will help people to achieve what matters to them.